Good afternoon, guys. Okay, for the dough, syempre, hack tayo. Mama's hack. If you have time, di gawa kayo ng sarili nyo, di ba? Walang problema. Okay, lagyan nyo lang dyan sa inyong plate. Walang... Let's bake it for maybe 10 minutes. Or pwede namang diretso na eh. Okay. So yan, lagyan natin ng tusok-tusok. Excuse me. Yan, tusok lang. Para lang huwag mag-steam. Yan. So we have our 5 eggs. Whole eggs to. Yan, whole eggs. Tapos lagyan natin ng 2 egg yolk. Okay, parang nagluluto lang to ng leche flan. So, 1 condensed milk. Yan. Okay. Tapos, milk. Pwedeng iba, pwedeng fresh milk. Vanilla. Ayan. And then, lemon juice. Lemon. Maybe, haluin nyo. Ayan. Ayan. So, tanggalin nyo na lang yung bubbles. Tanggalin nyo yung bubbles. Okay, this is our egg white. So, maging ganyan siya, stiff. Gawin nyo kapag okay na, ilagay nyo tong white. White, yan. Yan yung magpapa-brown sa ibabaw, yung egg white. So, fold lang. Don't overmix. Just fold like that. Yan. Yan. Okay? There you go. Natin, ibuhos na atin ito. Yun, tama lang pala. Kala ko napadami. Yan, tama lang pala. So, lahatin natin yan kasi sayang. Nandun pa yung bula. So, we will bake it for an hour for 325 degrees Celsius.